Tom sé ag gceannt an dearthóir Eamonn McGill le tam fada an nuas Instagram, agus hopig mé an deis DM a cheolaithe agus casa leis. Bhí an tálam, thug sé chuir don bhuail isteach chuig an stúdio is aige I mbaile a clia. Tá mé ag dair am a héal ar fád níor rira. Hat an tarach lom nor bhí mé ina fóise agus an sin rinne méid de thorach fashion an diffi chun dulga NCAD áit ina rinne méid de thorach textile le 3 bliana. Nuair fri mé mo ceam chuí mé go New Iraq agus an sin bhí mé ag obair le Marquesa, Ruben Singer, Disa Black Gold iníag sin. Hui mé a bhaile agus chuir mé tús le cólacht féin an seo. Cé thugann inspioráid agus cadiad an dearthóirí eile a bhfuil tunga acu ar. Faoin ceist seo an tam ar fad is mailm ag obair a cenál ach deafriúil ó gachhain rud eile. Is mailm an dúir anna 50s, Chanel sná 80s, Versace sná 90s. Bé mar fécinint airláin scan an MGM cumáid. Tá me brand new ar an garpar dearg fasta ach barlum mo casú faoin Carlo. Is bralum na designers Zach Posen, Kristen Serrano, Michael Cinco, Ellie Saab, Zuhair Murad, John Galliano, Christian Dior agus Yves Saint Laurent. Nach nóid aine ina dhearc tú gúní dóibh. Ar Yarme PC dona Golden Globes and na Oscars, na BAFTAs, na IFTAs, na VIP Style Awards agus daoine cáiliúla cosúil le ag giadéile. An bhéad har bhd a cinnta headphones am an seo? Thspáin sé gom an gúna a cha an blogálaí Love Lauren go dtí na Style Awards an éirí. Tom gafa leis. Cai mé ceist a cruir. An mis se leat má chrílam gúna orm féidir? Má féidir? Oh, gur mad, okay. Nuair chiúil mé sa stúdio ómcranóna níor cheaplas riamh sa méinse ag chomh gúna crutha ag Eamonn McGill. Is cínta go mé todhchaí olmhór má ag an leab seo.